On enchaîne avec un duo Amour-Amour. Merci à toute l'équipe de la CAFPO, celle de Love Me Thunder et à toutes les radios associatives participantes. Merci aussi à nos camarades du groupe Amour pour ce temps. Nous allons vous présenter notre correspondance amoureuse à nous. Nous, c'est qui? C'est Juliana Béjot et David Malan à mes côtés. Donc, nous sommes une compagnie de théâtre, mais on n'a pas du tout d'actualité. On va jouer en septembre en 2018 à Toulouse, mais donc on a voulu se prêter au jeu de la correspondance avec nos propres textes. Nous, on fait un théâtre... On sait très mal manipuler la fiction, du coup on est très mauvais là-dedans, on essaie de faire un théâtre plutôt du réel, et de la même façon on est tout à fait médiocre dès qu'il faut faire du personnage, ou du coup on fait juste de la personne, du théâtre de la personne. Voilà. Ouais, d'ailleurs on s'appuie sur des éléments de la réalité, nous sommes ensemble, nous nous aimons beaucoup, David est mon petit ami. C'est récent, ça fait un an et demi. Donc c'est un peu émouvant pour nous de venir à la radio et de dire nos propres mots, c'est-à-dire notre correspondance. Notre correspondance amoureuse a commencé en décembre, assez tardivement donc, avec une carte postale que j'ai envoyée depuis Ljubljana, en Slovénie, où j'ai passé mes vacances de Noël. Une carte postale pas très facile, je vous la lis, à moins que David, tu veuilles... Non, vas-y. Je disais, cher David, je me pose beaucoup de questions. Je pense à d'autres personnes que toi. Ljubljana, c'est joli. Je rentre le 15. Baiser, Juliana. Voilà, ça c'était en décembre. Depuis, on fait une pause, comme on dit. Une pause parce qu'on s'aime bien, mais voilà. Bon, on a senti qu'il y avait un vrai travail d'analyse à faire sur ces autres personnes auxquelles elle parlait et sur ses ex, en fait, pour pouvoir continuer juste à vivre amoureusement, à vivre en couple. Et donc, on a commencé à écrire nos lettres à nos ex. C'est Juliana qui va commencer. Et c'est important pour nous de profiter de la Saint-Valentin et de des radios associatives pour nous adresser à nos ex. Ici, à Camille, c'est pas son vrai nom. Hein. Mais voilà. Ouais, je sais pas trop quoi dire. Ouais, merci. Merci, juste merci. Merci à tous les auditeurs, à toutes les auditrices. Vous êtes très beaux. Vous vous ressemblez beaucoup. C'est très beau que vous nous entendiez là ce soir. Cela nous plaît beaucoup. Je suis très triste, merci. Pardon, monsieur le technicien de la radio, des radios associatives, en fait, j'ai envie de chanter. Merci. Un peu plus fort. I look out the window someday, I see a million ways, and that's fine. I didn't dance how I wanted to dance, I did a bit of prance, and that's fine. At your guess, spurious at best, can't you see it's all just chaos? I breathe in and breathe out. I've got a trouble on that, and that's fine. I took a road that wasn't a road, but it was in something, and that's fine. Take your guess, spurious at best. Can't you see it all just chaos? Take your guess, spurious at best. Can't you see it all just chaos? I didn't go how you said it you go. It went how you wanted it go, and that's fine. Take your guess, spurious at best.
Can't you see it all just chaos? Take your guess, spurious at best. Can't you see it all just chaos? Chère Camille, tu me disais des choses formidables. Tu me disais... Si t'aimer est un rêve, alors laisse-moi dormir. Tu faisais des recherches sur Internet pour me faire rire. Même si l'océan était de l'encre et la terre une feuille, je n'en aurais pas assez pour t'écrire combien je t'aime. Tu cherchais en permanence à salir nos sentiments. Tu disais... Je t'aime en français, I love you in English, mais la langue que je préfère, c'est la tienne. C'était des longues listes. Si un baiser est un mot, viens qu'on fasse un grand discours. Toi et moi, ça fait deux, mais sans toi, ça fait peu. Tu disais que... J'aime tes yeux, mais je préfère les miens, car sans les miens, je ne pourrais voir les tiens. Même un jour, tu m'as volé mon nez avec ton pouce et ça m'a fait craquer. Comment dire, Camille? Comment vous dire à vous, messieurs, dames, messieurs de la radio associative, comme une bonne partie des gens de ma génération, du milieu arty et militant, je voulais remettre en cause le couple. J'usais pas du mot couple, j'usais pas du mot amour, j'usais pas de l'expression « je t'aime ». J'avais 20, 25, 30 ans et c'est là-dessus qu'Amour a foutu le bordel que toi, Camille, tu es venue foutre le bordel en devenant un repère affectif. Camille, tu étais, je sais pas, comment dire, messieurs de la radio associative, je sais pas trop comment dire. En fait, vous savez, toutes ces conneries qu'on fait quand Camille, tu n'es pas là, toi. Ma façon de mettre une main dans la tête d'oreiller et croire qu'on peut se toucher à distance. Et si l'autre fait pareil, être au téléphone le soir et regarder la lune en même temps. J'ai fait ça. Malgré un gauchisme viril travaillé, je disais les mots cute et mignon sans problème. J'ai commencé là à inventer des expressions débiles pour dire je t'aime qui devint... Camille, fort, fort, fort. Des codes pour dire faire l'amour. Camille, crin-crao. Je te disais, Camille, tu avais un vocabulaire amoureux. Me tenir la main, me prendre le bras. Tu me parlais toujours d'un film, un film de Louis Malle. Ce film, j'ai vérifié, n'existe pas. Dans ce film, un couple connaîtra une fin tragique. Une fin tragique. C'est très triste, bien sûr, pour toi. Tu me répétais ça, un couple, un accident, il meurt noyé. Tu me racontais, j'étais au volant, non, c'est toi qui conduisais. C'était le début de notre relation. Quoique nous ne fûmes pas ensemble, nous ne pouvions pas être ensemble. Je te disais, Camille, c'est pas son vrai nom, hein, messieurs de la radio associative. Camille, il faut faire attention à bien finir notre histoire. On va rompre, on a une semaine devant nous, il faut bien faire les choses, c'est important. Camille souriait, tu souriais, changeais de sujet, gênée, mais jouait le jeu, je veux dire m'accompagna dans la défaite de cet amour-là. Nous ne nous apitoyâmes pas, nous nous amusions, nous nous draguâmes, quoi, c'était le début. Nous dîmes, on va faire une scène de séparation. Nous la fîmes à fond parce que c'était douloureux, nous vivions un truc, puis, comme nous nous arrêtâmes, nous avions sorti à boire et mîmes la musique à fond. Nous dansions, augmentâmes la musique encore et reprîmes la danse de plus belle. Toi, Camille, dansant toujours aussi mal, mais on s'en fout. C'est la façon dont ton corps possède tout qui compte. Je veux dire un corps qui prend les choses d'une façon, qui prend ma bouche pareil, toute sensualité conservée, mais qui déchire l'espace dès qu'il veut se saisir d'un verre, qui danse pareil, dans cette soif de ne pas se maintenir dans des limites physiques convenues. Un corps qui ravage les territoires précédents pour en faire cet encore inconnu monde, cet encore intéressant à vivre monde. Le corps qui interdit la nostalgie du monde qu'il vient de détruire. Voilà ce dont je parle ici. Et je dis nous par amusement. Je dis je par amusement. De se sauver du désir précédent. Ah oui. Nous vécûmes un truc. Camille, nous improvisâmes une grande fête. Et nous nous embrassâmes pour la dernière fois, mais c'était la première fois. Avant de faire l'amour pour la dernière fois, mais c'était la première fois. À se dire je t'aime peut-être. Et pleurer, et tout. À avoir les larmes et la transpi. La totale, quoi. Enfin, je t'ai dit, Camille, là,
Là, c'est pas normal, là. Je peux pas être là, et puis là, plus le lendemain. là, et nous là, être là, comme ça, nous comporter comme ça. Camille qui répondit profite, et je dis ta gueule, et nous nous chamaillâmes. Alors je te mordis, Camille. Toi qui me saoulais comme à chaque fois que voilà, c'était trop près. Toi, là, t'avais mis 2 doigts dans ma bouche, je te les ai mordus. Ton regard alors de Camille, purée avec ce regard de Camille, disant en regardant la marque de mes dents qui laissèrent une trace de sang comme un anneau sur ses doigts. Tu m'as fait une alliance. Tu m'as fait une alliance. Tu m'as fait une alliance. Tu aimes ta tristesse. Tu ne sais plus pourquoi. Tu as compris que tu avais perdu des gens et que ces pertes ont laissé des traces. Tu penses que cela t'a déséquilibré. Tu as vécu avec des gens qui t'ont chamboulé. Et à des personnes pour qui tu es tombé, des personnes à qui tu as demandé de s'en aller. Tu as connu le manque et la nécessité. Tu as éprouvé la colère contre l'autre absent. Tu as expérimenté la fascination pour son absence. Tu as constaté que l'autre laissait des fantômes. Tu leur as parlé. Tu les as emmenés avec toi. Tu les as sans doute trop souvent invoqués. Tu les as comparés. Tu les as confondus. Tu les as agrégés. Tu t'es retrouvé dans des situations pitoyables devant une photo ou un porte-clés. Il a fallu comprendre que tu existais aussi par les objets, qu'ils étaient porteurs d'émotions, de fantasmes, qu'ils soutenaient ta nostalgie. Tu as dû en faire le ménage. Tu as dû jeter des souvenirs, trier des lettres, des cadeaux, des meubles. Tu as ressenti que des lieux étaient marqués des mêmes liens et souvenirs. Dans la ville, tu as pris peur de croiser tel ou tel ex. Tu les imaginais comme des King Kong dominant la ville. Tu as dû réapprivoiser ta ville, y créer d'autres mémoires. Tu t'es fasciné pour la variété. Tu as téléchargé des playlists de musique intitulées 50 beaux singles tristes, coups de blues, consolation. Leur jaquette illustrait avec insistance des plages, des soleils couchants, des lunes, des ciels étoilés, des silhouettes de dos floues et lointaines. Tu as fait des insomnies, de nombreux rêves. Ton sommeil devint angoissé. Chaque nuit, tu avais rendez-vous avec tes ex. Tu as de nouveau eu peur de dormir. Tu t'es retrouvé addict. Tu as trouvé des leurres. Tu as grossi. Les séparations ont marqué ton corps de vergetures sur tes fesses. Tu as beaucoup fumé, consommé de l'alcool sans modération. Tu es revenu aux amis, aux peluches, aux séries. Dans cet effacement, tu t'es abîmé. Tu as voulu creuser la peine. Tu t'es senti vivant dans le chagrin. Tu t'es regardé pleurer, mettre en scène des drames. Tu as continué tes histoires. Tu as continué à jouer. Tu t'es complu dans de merveilleux royaumes. Tu t'es demandé jusqu'où fallait-il prolonger ses émotions. Jusqu'où fallait-il aller dans ses plaisirs. Tu as connu ces temps où se coucher ne fait plus sens, où se réveiller ne fait plus sens. Tu as éprouvé la fadeur des choses. Tu as récité des litanies sur la vacuité. Tu as connu le cynisme. Tu t'es découvert aigri. Tu as eu l'impression d'un deuil permanent. Tu as connu que l'autre laisse un vide coupé sur des contours singuliers, que tu ne pouvais pas remplir ce vide, que tu devais faire de la place, te réconcilier avec tes fantômes, rejoindre le monde des vivants. Tu as enchaîné d'autres cycles et tu as compris que tes histoires, tu les commencerais nécessairement par la fin. Tu t'es dit que les relations se ressemblent et tu t'es surpris dans des répétitions. Tu as reproduit des gestes, des mots avec tes autres, cela t'a gêné. Tu t'es demandé si tu vivais la même histoire, prolongée de personne en personne. Tu as essayé de noter toutes les définitions, anecdotes ou descriptions de l'amour et tu as abandonné. La tâche te paraît immense et tu trouves cela à la fois décourageant et stimulant, mais tu ne veux plus participer à ce jeu. Tu t'es plainte de l'amour comme d'une mythologie addictive, filtre du monde. Tu disais matrice superficielle de l'âme apeurée. Le monde te semble fasciné en ce moment par les licornes. Tu ne comprends pas pourquoi, mais tu penses que c'est lié.
Tu souhaites la repolitisation des licornes et des mondes contemporains. Tu penses qu'il y a trop de discours, que tu ne sais plus. Tu sens que l'amour est une donnée qui supporte trop de généralités, qu'on lui fait peser le désenchantement du monde, la difficulté de l'être. Tu considères l'amour comme une solidarité inattendue, mais tu te méfies des addictions. Tu sens l'amour en conflit avec ton désir d'autonomie. Tu crains que la romance ne soit plus une donnée qui fasse sens. Tu te demandes, c'est quoi une belle histoire d'amour aujourd'hui ? Tu préféreras les passions, les relations courtes. Tu vas négocier rationnellement ce que tu veux partager avec l'autre, ce que tu ne souhaites pas. Vous établissez ensemble des règles à la relation quant à sa durée, sa fréquence ou son degré de projection. Tu contractualiseras ta sexualité et ses limites. Tu mettras à plat la nécessité d'un ou de plusieurs projets conjugaux. Tu vivras en couple sur un modèle pragmatique et tu en assumeras l'aspect diplomatique et logistique. Tu penses que quelqu'une te rend meilleur ? Que cultiver des relations est une entreprise enrichissante et épanouissante. Tu deviens une romantique aux couleurs pastel. De nouveau, de façon extrêmement concrète, tu sens que l'autre t'affecte. Tu redis les mots amour et choupi. Tu cherches les savants équilibres entre l'autonomie et le désir de l'autre. Tu fais le deuil de la fusion. Tu cherches à ouvrir ton couple vers l'extérieur. Finalement, tu embrasses les sacrifices, les efforts, l'empathie et les épreuves à traverser avec ou pour l'autre. Et tu vas répétant « gare à aimer du vide », mais pas « gare à se raconter une vie meilleure ». Merci. Bonne soirée. Merci.